Moj predlog se zapravo svodi na to da se vratimo na stanje koje je prethodilo izmeni ovog zakona jesenas ovde u Narodnoj skupštini i kada je deo prihoda od poreza na zarade opštinama i gradovima uzet ili otet u korist republičkog budžeta. To je, kao što svi znamo, najsigurniji prihod poreski na nivou opština i gradova i potpuno je bilo neverovatno da se on uzima lokalima u korist Republike, a da pritom s druge strane ostaju nadležnosti koje nisu smanjene. Dakle, nadležnosti opštinama i gradovima su ostale i dalje u obimu kao i pre toga, ali su sredstva smanjena. Ja ovim predlogom za izmenu zakona tražim da se, umanjenje ponovo vrati na prvobitno stanje i da opštinama i gradovima ostaje 80% od poreza na zarade, a u republički budžet ide samo 20%. Iako moram da kažem da mi je teško da se pomirim sa činjenicom da znam da će ta povećana sredstva, ukoliko se ovaj predlog usvoji, biti zloupotrebljena, kao što to uvek biva od strane vladajuće Srpske napredne stranke i njenih koalicionih partnera koji uglavnom jesu na vlasti u svim opštinama i gradovima u zemlji, iako mi je jako teško da se pomirim sa činjenicom da će značajna budžetska lokalna sredstva da se izdvajaju za ono što smo svedočili tokom poslednje kampanje i za mitingaše koji se naravno iz javnih budžeta lokala prevoze na skupove vladajuće koalicije, za same autobuse, za botove koji u radno vreme rade botovski posao, za pod navodnicima sendvičare, za ljude u door-to-door kampanji koji uz obećanja u ugovorima o radu takođe iz javnog lokalnog budžeta skupljaju kapilarne glasove, za takozvana sredstva javnog informisanja kao što je Informer koji recimo u mom gradu Pančevu dobija sredstva za projektno finansiranje. Potpuno mi je jasno da Informer ima projekat, ali on svakako ne treba da se finansira iz bilo kog javnog budžeta, naročito lokala. Tako da vas molim da obratite pažnju, koleginice i kolege, na ovaj predlog i da zaista konstruktivno pristupimo upravljanju javnim budžetima, da pomognemo lokalnim samoupravama da postanu vlasne nad svojim budžetima i da ne zavise od centara moći, nekada političkih, nekada isključivo finansijskih.